Гульзар Ханум Бекирова. В общем, смотрите, какая ситуация. У нее совсем недавно должен был быть концерт. Концерт отменился, как вы уже знаете, да? А, и вот знаете, да, э, э, вот хорошие новости приходят к нам стремительно. В общем, скоро ожидается а, концерт еще раз. На этот раз, смотрите, он будет точно. По крайней мере, э, все к этому идет. А, в начале апреля, по-моему, 2 числа. Но это не точно, сейчас будем еще уточнять. Вот мы сегодня приехали в Гульзар Ханум. Сегодня там, по идее, идет у них репетиция. И мы сейчас у нее все подробности спросим. Вот Лейла уже заряжена. Ну, мы, короче, сюда заходим, как к себе домой. Вы поняли, да? Я просто знаю, что... Заходим как к себе домой. Здесь уже все готово. На улице, чтобы поставить большой стол. В общем, сейчас все. Ну там сейчас, по идее, вот видите, это все, э, это все обувь музыкантов. Вот, слышите, музыка там идет. Короче, сейчас будем заходить. Bülbül yırlay qarğasıday özüni, O er quştan üstün saya özüni. Bülbül yırlay qarğasıday özüni, O er quştan üstün saya özüni. Sen çoq yıllar yaşaysıñ, Aslı çürük aşaysıñ, Yatqan yılan В общем, это репетиция идет. Репетиция перед концертом. Вот музыкальный состав уже утвердили. Сейчас они репетируют. А, В общем, сейчас подробности все узнаем. Aqıl qarğa aldı bülbül yırını, Çoq oğraştı, tapalmadı sırını. Paqır qarğa aldı bülbül yırını, Çoq oğraştı, tapalmadı sırını. Sana öyle bir şey, eger Saña sanağa çıqmadan ögüne eyecan olmasa, demek, sade kibi çıqasıñ, qaytasıñ. Sabriye Erecepova sanağa çıqacaqta öyle bir eyecanlana edi. Bir de kontsert başlaycaq olsa, Sabriye apteni soñuna qoyayıq. Eñ belli, eñ, demek, bizim yıldızımız, Pugaçeva kibi, ebet. Amma o, kiyinip, Kontsertten ögüne endi azır tura edi. İ bütün bu eki saatni kulis artından tura edi, böyle baqıp. Soñ Sabri apte pek eyecanlı, eyecanlana edi. Er vaqıt şaşıp qala edim, o qadar yıldan berli endi nasıl mümkün eyecan olmasa, sorağan edim, Sabri apte, siz endi tecribeñiz balaban, siz o qadar eyecanlanasız. O dey edi, Balam, eyecan olmasa, yır da yoq. Ana, men de öyle, men de er vaqıt eyecanlanam, no, sanağa çıqsam, seyircini körsem, er şeyni unutam. Onıñ içün, er alde, bu prirodno, yani tabiat bir şey. Ebet, pek eyecanlım, pek qasevet etem nasıl olacaq, çünki yaşım da yüksek, çoqtan berli sanada olmadım. Qaç yıl? Çalışım, bir dört, yoq, beş yıl bar. Beş yıl sanağa çıqmadım. Öyle ufaq-tüfek olar sayılmay. Men aqiqiy sananı sayam, çünki, ebet, onda ciddiylik olmaq, azır olmaq kerek, er şeyiñ yerinde olmaq kerek, yırıñ 100% olmaq kerek. Onıñ içün, ebet, çoq vaqıt yırlamadım, pek qasevet ettim. Türlü-türlü sebeplernen biraz stressler de keçirdim, em de bayağı stressler. Hayatımda eñ eki dane yaqın insanım bu dünyanı terk etti, kiçkene qardaşçığım ve büyük aptem. Bu olğan şey doquz aynıñ içinde oldı. Onıñ içün, ebet, bayağı yırlamağanım o sebepten. Amma inşalla, demek, dostlarımıñ, çalğıcılarımıñ, Alla nasip etse. Ve işanam, güzel olur. Şas. Еще один куплет? Нет, нет, куплет еще. Вот я два куплета соединила в один. Да. Вы должны были чуть-чуть проиграть Вот что-то, третий а потом... Зафиксировал. Третий куплет. Два раза, и все, закончилось. Тот, тот раз так репетировали. Так, третий куплет здесь. Ну, может быть, так. Раз. Не, не, нам- давайте вот сейчас как Давай, э, с- вот с этого места. Nice sultanlar, после... про- Не, не, все, все. Все, да, давай. Дальше надо. Э, Нам надо Sevdim Seni вот посмотреть. Нет, нет, давайте Сергей в зал. Два часа. Barışalım. Да, Barışalım и Сергей потом. Nefes almadı da vermesin. А Doğru. вы не хотите Sevdim? Atma ülber barışalım Yerinde kurulu yayın Atma ülber barışalım И потом я две строчки повторяю только всё. Так было помню. Его когда А вы играли, да? После второго. После второго. После второго. И больше не понятно. Стоп, стоп, стоп. Там, там есть гармония. Mecbur oldum o böyle оттуда кусочек с песни. Это, это один кусочек, да. Mecbur oldum без песни. Как Оттуда, будто да. С радио, радио, эта, эта песня как будто идет, и она воспроизводит. Да, да. Sözleri tam такой. 2 апреля, да? В смысле, Evet, будет? 2 aprelde Э, saat 7'de, 19'da. 19'da. А где? Pra- e, Profsoyuzlar sarayında. Мгм. То есть в Profsoyuzlar центре, да? sarayında, evet. Мгм. Çünkü başka yer biz için пока daha kapalı. Не, нормально, кстати, иншалла. Тоже вы паузу большую сделали, ему надо с чего-то начинать возвращаться. Evet, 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 evet. А вообще вот программой вы довольны сами, как вы чувствуете? Вы же хотели на юбилей это все сделать, но не получилось, да, Да, юбилей? да. Be- Юбилей çünkü kelemedim. Ama da bir türkü öğrendim e, son eki yılda eşittim öğrendim degil. Eşittim Sabriye apte yırlay. Bu yırnı Sabriye aptenen onıñ ömür arqadaşı kompozitor e, koloritli bir kompozitorımız bar edi. Allanıñ rahmetinde olsunlar ekisi de Kabul Seytveliyev. Ve Sabriye apteniñ ömür arqadaşı edi. Sabriye aptenen beraber pek çoq e, e, demek yırlar yazdılar, ekisi icat ettiler. E, yan yana otursañ öyle ola herhalde. Ana pek çoq e, türküler yazdılar. Ama men bu yırın eşitmegen edim. Üç yıl ögüne eşittim bu yırnı ve şaştım. Nasıl etip men bu yırnı eşitmedim. Küsme dülber degeni bir yır. Onı sözleri Sabriye Recepovanıñ, muzıkası Kabul Seytveliyevniñ. Мгм. Men o yırnı nefes almay diñledim, diñledim, diñledim. Soñ özüme söz berdim. Bu yırnı men seyircilerge, milletime taqdim etmek kerekim. Yani eşittirmek kerekim. Çünki bu yır o qadar teren manalı ve muzıkası o qadar dülber. Men sevdalandım bu türküge. И bu türkü içün men aslında istedim kontsert yapmağa, bu e, türküni eşitsinler dep. Ve ögrendim, şükür Alla, kontsertte bu yır yañğıraycaq. Men aslında, elbette ki, men e, sevem eski yırlar yırlamağa. Atli bitumlı yırlar, yani uzun sozulğan yırlar yırlamağa sevem. Ana bir qaç tane, bir üç-dört tane, hatta beş tane türkü eski halq atli bitum yırlaycam. E, bir yırnı aqşam olsa ziliflerim tararsın. Men onı tap 12 yaşında bile edim. Uzun bir türkü, pek dülber sevgi aqqında. Bu yırnı maña e, Evelden ta 70 senelerinde, 60 senelerinde bile studiyağa barıp plastinka yaza ediler. Bile qıyışqan bir plastinka, kak tipa neme kibi, plastikten yapılğan kibi. Ana, emcem maña o türküni yolladı, çünki menim rametli emcem, Yaqub emcem, Qırımda birinci konservatoriya, muzıkalnıy uçilişçe bitirgen emcem edi. İ ömür arqadaşı, menim dudum, yahşı yırlay edi. Ana, ekisi mağa ciberdiler bu türküni, Aqşam olsa zülüflerimni tararsıñ, kelir bir kün sen de meni ararsıñ, ararsıñ, ararsıñ degen bir türkü. Bu türküni yırlaycam. Yani bir beş tane türkü pek eski, men sevgen ve, demek, bu yırlarnı epsini, çoqsını Sabri Erecepova yırladı. То есть, получается, из вашего репертуара будет классика, скажем Да, так, да, да, да. и новое что-то будет. То, что ранее не исполнялось. Да, одна песня, которая не Одна. исполнялась. Ну, ради нее Одна не концерт только. вы сделаете. Нет, o, o ne исполнялась, но веселая одна. А, я O da понял. Sabri aptenen Kabıl ağa yazdı. Şaqa bir türkü. Onı muzık çalğıcılar pek güzel yaptılar. Ana, o bir, demek, bir-birini eriştirgen kimi. Nede bar, russkiy literaturada bar basnya Krılova degen şey, Krılov yazğan edi basnyalar. Ana, bu da o basnyağa oşağan bir, demek, sözleri yır. Onı yır yaptı Sabri aptenen Kabıl ağa. Ana, o yañı türkü. Vapşe, vapşe, balalar, mına şimdi men bularnı yırlayım. Mına men bunı Sabriyetten 80 yaşına yırlağan edim. O edi, bilesiñ, Elmar, ne vaqıt, tam ne vaqıt, da, Yusuf ağa? 2008 senesinde olğan edi. Aqılımdan o qadar çoq nemi yırladım. Bir danesi alıp yırlamadı, bir danesi. V obşem, men şaşıp qaldım. Bu türkülerni nasıl yırlamazsıñ? Nu vot kak mojno eto ne pet? Ya qazaqça aytayım, может, poymut togda, sluşay. Nu nasıl mülkün bu türkülerni? Ya ponimayu, şto dıhaniya kerek, çoq çalışmaq kerek, tecribe kerek. Nu siz epiñiz bitirdiñiz vokalnıy fakultetler, bir şeyler. Siz izini qaldırırsız. E işte, endi qaldıracam, amma almaycaqlar, bilem. Yaşlarğa örnek olur. Bilesiñ, Dlâver, millet Bütün vaqıt ağırlıqtan yoruldı. Olarğa kerek, demek, biraz göñlüñ kötergen, biraz külgen, küldürgen, şeñlendirgen yırlar. Ebet, o yırlar mende bar. Soñ mına yaşlar, gençlerimiz bir qaç tane, demek, sanatımıznıñ inkişaf etecek soyları, olarğa men işanam, onıñ içün olarnı çağırdım. Atta men pek isteyim, pek isteyim bizim bu eski yırlarnı unutmağanlarını. Çünki o yırlarnıñ içinde o qadar kolorit bar, o qadar, demek, maqam bar, o qadar olar teren manalı, sevgi olsa, sevgi aqqında eñ yüksek sevgi, demek, acı bir şey olğan olsa, eñ acı bir şey. Olarnıñ yırlağanda, ebet, onı yaşamaq kerek. O türkülerni yırlağanda sen de yaşaysıñ o acını, sen de yaşaysıñ o sevgini, sen de, çünki sen yırlaysıñ ya, onıñ içün bularnıñ, bularnıñ episini, ebet, qıyın. Amma endi men pensiyadam, men endi yaşım yüksek, şükür Allağa, bu yaşqa keldim. İnşalla, demek, bu kontsert güzel olur. Seyirci begenir. Men, atam ağa dediler, çoq eski türküler yırlamañız, demek, kontsertiñizni oturtır, yani. Yoq, men dedim, oturtsa bile, men bu eski türkülerni seyircige, milletime köstermek kerek edim. Çünki bu yırlar bizim temelimiz, eto osnova naşey muzıki. Da, onıñ içün bu türkülerni unutmamaq kerek, amma yazıq ki, Şimdi o türkülerni çoq yırlamaylar, unutalar. Ana öyle. Nu, надо же уже думать о следующем концерте, qısmet etse, inşallah. Не, ну вы как бы этот... İnşallah baqarmız. Endi ğaliba Dlâver böyle olacaq. Eger men, demek, kontsert yapmasam, meni çağırsalar kontsertlerge, ana o zamanda meni o kontsertlerde körerler. Amma böyle şahsiy. Kontsertler endi em ağır, em endi körünişiñ de o degil, er şey, yani minuslar pek çoq. Onıñ içün, amma çağırsalar, seve-seve bararım, seve-seve yırlarım. Bir-eki türkü, içün o bir şey degil. Ana, inşallah, bu Sağ qısmet oluñız. olsa. Allah sizge Siz de yardımcı olsun. Sağ ol, sizge de sağ olun. İnşallah kelecekmiz. A, Sağ mutlaq, mutlaq. Siz de kelmeseñiz, kim kelecek? E, millet kelecek. Sağ ol, Cemaat, canım, sağ ol. cemaat kelecek. Встречаемся 2 апреля, да, на концерте. Я думаю, что должно быть интересно. Будут э, интересные исполнители. А что самое главное, мы будем свидетели э, традиционной, смысловой, народной, очень глубокой песни и слов, да. А, на самом деле это, ну, вот это явление, да, оно уникальное. И я считаю, что нужно быть обязательным сопричастным этому мероприятию, этому событию. И, конечно же, надеемся, что Гульзара Бекирова, Ханум, Гульзара Ханум наша любимая, что это, конечно, не последний концерт, это только начало нового такого артистичного, нового концертного этапа. Приходите. Dayım esmer, badi.